Gott kvöld og velkomin í Kompás. Nú þegar þjóðin ógnað með þjóðargjaldþroti, brýnt að horfa öxl og reyna að svara spurningunni hvað fór úrskeiðis. Í Kompás í kvöld byrjum við að leita svara og vekja upp nýjar spurningar. Var útrásin sjónarspil fámenns hóps, spilaborg sem hefur hrunið, jafnvel þó erlent fárviðri í fjármálaheiminum hefði ekki dunið yfir. Svo virðir sem útrásin hafa mestu verið blekking, flutningur á stórfelldum verðmætum frá Íslandi yfir á erlendar kennitölur. Íslenskar eignir hafa verið færðar til Lúxemborgar og Hollands eða á smá eyjar í Karibahafi sem eru alræmt skattaskjól og leikvellir skuggalegra peningaafla. Öflugir lífeyrissjóðir og einkavæðing bankanna ásamt auknu viðskiptafrelsi hafa skapað svigrúm til útrásar íslensks atvinnulífs. Reistar hafa verið traustar stoðir undir sjávarútveginn með kvótakerfinu fiskur, veiddur og seldur samkvæmt framboð og eftirspurnar mörkuðum það leiði til aukins aflaverðmætis. Áhrif samdráttar í afla eru því minni en áður þar sem stöðuleiki hefur tekið við af ringulreið. Það fátt sem minnir á Ísland á eyjunni Tortóla sem ein bresku jómfrúareyjanna í Karibahafi. Í litlum bæ á eyjunni á þó verið skráð fyrirtæki í íslenskri eigu. Þau eiga svo aftur og stýra fjölda félag í Lúxemborg. Þau félög eiga svo drjúgan hlut af íslenskum fyrirtækjum. Fyrrverandi ríkisskattstjóri telur að íslenska útrásin hafi verið hálfgerð blekking. Þetta hafi heldur verið hringrás og tilfærsla á íslenskum verðmætum í erlend eignarhaldsfélög sem ekkert borga til íslenska samfélagsins. Breytingar á síðustu árum hafa verið mjög takmarkaðar við fáein lönd, þar að segja við Lúxemborg, Holland og svo kallað aflandssvæði. Þar hefur bæði innlenda eignin aukist og erlend eignar aðeins frá þessu löndum aukist. Og mín ályktun svo að þarna sé þessuna kannski ekki útrás og innrásaræða heldur hringrás, þannig að séu raun að veru sama féð sömu aðilirni sem að séu að dæla féðinu bæði frá landinu og síðan tilbaka, sem hefur náttúrulega heilmiklar afleiðingar. Fjárfestingar Íslendinga erlendis hafa rokið upp á síðustu fjórum árum og farið við 500 miljarda króna. En indriði komst að því að íslenska útrásin var ekki alveg hrein. Á sama tíma stóri jókst nefnilega útlensk eigna á Íslandi í grunsanlega svipari línu. Mest úr þetta fyrirtæki í Lúxemborg, Hollandu og skattaparadísum eins og Cayman og Bresku Jómfrúareyjunum sem fjárfestu á Íslandi. Þetta eru sömu peningarnir til undriði sem að fara í hring og bundist í stærstu fyrirtækjunum í Kauphöll Íslands. Þar á meðal stærstu fjármálafyrirtækjunum. Og það þýðir það að tilsvarandi hluti af hagnaði fyrirtækjana hér á landi rennur til þessar aðila og rennur meir og minna úr greipum íslenskra aðila, bæði skattyfirvald og annara og skilar mjög litlu í raun og veru til þjóðabúsins. Hagurinn og hagnarinn hefur fyrst og fremst náttúrulega lent hjá eigendum þessa fjármagn sem þarna var að ræða og ef að þeir koma sér fyrir í erlendu skjóli með einhverjum hætti að þá rennur það þangað en ekki til Íslands. Þetta eru örugglega stórar fjárhæðir ef menn ég gerðu til dæmis tæku saman arðgreiðslur stórfyrirtækjana, sérstaklega kannski bankana á síðustu árum eða frá því að þeir voru einkavæðir. Einkavæðing ríkis fyrirtækja hefur á nokkurs vafa mjög styrkt íslenskt efnahagslíf. Þar skiptir mestu einkavæðing ríkisbankana er íslenskir bankar hafa leikið líkið hlutverk í útrás íslenskra fyrirtækja á erlenda markaði. Það eiginlega grátbróslegt á sama tíma og reikin var hér skattastefna sem átti að hagnast fyrirtækju með því að lækka skatta á fjármagn og fyrirtæki, fluttum menn íslensk verðmæti í unnvörpum til útlanda. Íslenskur virðisauki flæddi því úr landi. Stærri hluti á honum heldur en áður var og stærri hluti en ég tel verið eðlilegt og stærri hluti heldur en hvað maður segja, að flestar okkar grannþjóðir stefnaði að hafa keppikefli. Íslenskur auður hefur streymt til eignarhaldsfélaga, holding fyrirtækja sem skráður í Lúxemborg og Hollandi. Þetta eru fyrirtæki í eigu Íslendinga en borga ekki eftir íslensk samfélags.
En þessi eignahaldsfélög tegja mörg ganga sín á myrkari staði til eftirlýslausra leyndar skjóla eins og bresku jómfrúreyjana þar sem engar upplýsingar þarf að gefa. Menn munu aldrei sætta sig við það að það verði ekki bara kortlagt ofan í kjölinn hvort að fjármunir hafa glatast undan þjóðabúinu með óréttmættum hætti. Við endurheimtum aldrei traust. Við fáum aldrei aftur eðlilegt andrúmsloft í samfélagið, eðlileg samskipti milli manna nema þessi hlutir séu gerðir upp. Stofnsamningar tveggja íslensk ættara eignarhaldsfélagi í Lúxemborg gefa tónun hvers konar kerfi hefur verið sett upp. Tvö félög á Tortóla og Bresku Jómfrúreyjunum, Quenon Investment og Sjapsburg Limited, stofnuðu fyrir 10 árum tvö fjárfestingafélög í Lúx. Annað hétt upphaflega Norður Atlashafs fjárfestingafélagið, en nafninu var síðan breytt í Gaumur Holding. Hitt hétt Scandinavian Holding, en nafninu var breytt í Meiður Holding. Meiður Holding var svo leist upp fyrir 3 árum og gengu eignirnar ásamt eignum Bakkavara Holding inn í hollenska félagið Exista BFF. Bakkavara bræðurnir Líður og Ágúst eru kjölfestan í Existu, en Gaumur hefur eignarhaldsfélag Baugs fjölskyldunar. Jón Áskeri Jóhannesson virtist ekkert kannast við Tortóla eyju fyrir rúmri viku. Hefur þú komið peningum undan í Karibahafið og þaðan til Lúxemborg? Nei. Getur þú staðhætt það við mig? Já, já. Kannastu við eyjuna Tortóla? Nei, kannast ekki við hana. Og aldrei þú þekkir þessi eyjur miklu. Nei, Styrmi Gunnarsson þekkir hana vel en ég veit ekki hvað. Já, þú að spyrja hann. Kristín Jóhannesdóttir, systir Jóns Áskers, kannast aftur á móti við Tortóla, enda hún forstjóri Gaums en ekki Jón Ásker. Kristín segir í samtali við Kompás að þessi tenging til bresku jómfrúareyjana hafi verið gerð að frumkvæði Kaupþings í Lúxemborg og sögð vera hefð. Hún kveðst ekki vita hver tilgangurinn sé, en fullyrðir að engir fjármunir hafi verið fluttir frá Gaumi Holding í Lúxemborg til bresku jómfrúareyjana. Stofnendur og eigendur eignarhaldsfélagan í Lúxemborg voru fyrirtækin tvö á bresku jómfrúareyjunni Tortóla, Quenon og Sjafsburg. Þeir sem skipiði stjórn þessara eignarhaldsfélagi Lux voru svo 3 önnur fyrirtæki með heimilisfang í sama pósthólfinu í Tortóla. Þau voru Starbrook International, Waverton Group og Beerfield Holdings. Það verið hins vegar svo að fulltrúar Kaupþings í Lux hafi komið fram fyrir hönd þessara félaga. Kompás fekk í til lista yfir fyrirtæki Lúxemborg sem eiga rætur að rekja til skúfufyrirtækja á Róttán á Tortóla eyju. Mörg bera það með sér af nöfnunum einum að vera íslensk fyrirtæki. Það ekkit ólöglegt við það að eiga félag í Cayman Island eða British Virgin Island eða öðrum stöðum. Ef menn gera grein fyrir þessu félagi á framtali. Hins vegar ekki þetta neita því að þegar að menn eru með félag á þessum stöðum að þá skapar það ákveðna grunnsendir. Tilgangurinn með stofnun félags í skattaparadís er almennt séð oftast tvíþættur, annarkvort að dylja slóð fjármuna eða dylja eignarhald. Það getur í mörgum tilfellum verið erfitt að rekja þessa færslur þegar þetta er komið til þessa reyja til dæmis. Og mörgum tilfellum þá getur verið að það sé ekki neitt óeðlegt við það, en það að fá ekki upplýsingar um það og menn vil ekki gefa neinar upplýsingar, það getur sjálfu sér valdið grunnsendum. Nú þarf enginn að gefa upplýsingar, þetta er allt sem mann þarna í skugga. Já, en þá er það, held ég kannski fyrst og fremst að lítur að íslenskum skattyfirvöldum, er að sjá hinn endan á málinu, hvar fara peningar út úr Íslandi og hvar gæti hugsanlega verið skattsvik þar. Því eins og ég segi að mörgu leitir þetta oft með mjög eðlilegar viðskiptalegar forsendur á bakvið. En þetta snýst væntanlega aðalega færslur fjármuna frá landinu eða færslur á kennitölum milli landa til svona aflanda einhverra og það er væntanlega tiltölu auðvelt að sikta slíkar hreyfingar frá öðrum venjulegum viðskiptum og skoða þær sérstaklega. Útrás íslenskra fjármálafyrirtækja er fyllilega í samræmi við stefnu stjórnvalda. Og það er mjög ánægjulegt að þessi útrás, að hún, þar eru Íslendingar ekki bara hlutlausir þáttakendur á alþjóðlegum fjármagnsmarkaði, heldur virkir þáttakendur. Það er búið að leggja ómikla áherslu að mínum mati á það að alþjóðleg viðskipti og það að vera með félög erlendis séu skattsvik, undirliggjandi hvata því sé fyrst og fremst skattsvik.
Og það held ég að séu það sem hefur gert þessa umræðu alla svo erfiða. Því það alls ekki svo. En það óumdeilanlega þannig að menn hafi falla í þá gryfju að misnota slíka aðstöðu. Og það þarf að kortleggja fyrst og fremst hvernig það gert, með hvað hættu og hvað mér geta gert raun eftir í þeim málum. Og þá kannski vil ég benda sérstaklega þetta sem að varðar reikninga sem greiðslur sem fara héðan á offshore-félög og fá skýringar á þeim. Þetta hefur rauninni verið opið lindamála að ef þú þarft að koma peningum í lóa þá flytur það á erlendan bankareikning og gerir ekki grein fyrir þeim á þínu framtali, færði kreditkort og eyðir þeim þannig. Og núna erum við komin með verkfæri í hendur til þess að stemma stigu við þetta. Og það nýlega gengin dómur hér á landi, þar sem ríkisskattstjóri fær þessar upplýsingar. Þær voru ekki auðsóttar, en eftir að búið er að afla þessar upplýsingar, þá er miklusti hægt að kortleggja það betur með hvaða hætti þetta er. Stór hluti tilflutningsins hefur verið í erlend fjárfestingafélög. Stærstu hlutin að þessu eru fjárfestingafyrirtæki. Hitt er bara smáræði. Og það eru svo stóru tölur, fjárfestingar í bönkunum, þetta nánast allt verið gegnum hollensk einkahlutafélög, samþykkt að íslensku skattyfirvöldum í sjálfu sér með greiðslur á milli landanna, samþykkt í Hollandi af hollensku skattyfirvöldum með skattleysi þar. Þetta eru þessi fjárfestingafélög sem eru að kaupa hlutabréf sérstaklega í skráðum félögum eða öðrum verðmætum hlutabréfum og fyrst og fremst skattalegar ástæður, undanþágu á skatti á arði og söluhagnaði. Það hefur lengi verið af skattaðilum eða skattiðvöldum í þengri merkingu. Verið talið nöðsynlegt að setja hér betri löggjöf meðan svo kallað CFC-löggjöf sem að svona, er ákveðin hindrun í þessum efnum og öll ríki vestur eru búið að hafa annarkvort sett eða betur bætt á síðust árum nema Ísland þar sem að það hefur ekki verið talið þörf á að gera slíkt. Þetta ein af þeim tillögum sem að svo kallu skattsvikanefnd sem að skilaði skýrslu 2004 lagði til og hafði reyndar bæði fyrr og síðan verið ítrekuð en aldrei fengið neinar undirtektir. Ég verð bara að játa mér alls ekki ljóst hvaða rök standa þar að baki. Eins og veistjórinn sagði þá veitt svo vel hér að það ekki hægt að klappa þannig við verðum að hrópa húrra fyrir þessum mönnum. Þeir lengi lifi. Húrra! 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 Íslenski stjórnmálamenn og forseti lýðveldisins dönsuðu með útrásarvíkingunum og mærðu þá í hástert í ræðu og riti. Árangurinn sýnir svo ekki verður villst að þar var svo sannarlega ekki byggt á sandi. Þetta var talið undur og ævintýri byggt á áræðinni, hyggjuvitu og dugnaði íslensku þjóðastolti. Og á þessu sviði erum við Íslendingar einfaldlega sérfræðingar. The small countries now face no limitations. Það kemur eiginlega óallumist í þessu fyrirtæki hvaða er íslenskt. Íslensku útrásarvíkingarnir fóru víða heim og gerðu strandtök. Þeir kom ekki síst hingað til Bretlands, þar sem að Gordon Brown ræður ríkjum hér í Downingstræti. En það endaði með því að forsætisráðherrann breski varð bálur reiður í garð þessara víkinga sem endur með því að haga sér ekki ósvipað víkingum fortíðar að koma hingað til Bretlands og skilja eftir sig sviðna jörð. Breskir fjármálasérfræðingar á fjölmiðlum horfðu á undraverðan uppgang í útrásin á Bretlandseyjum og rendi ekki grun að hann kynna að vera á ótraustum grunni byggður. No, people never looked questionably at the Icelandic economy until very recently. In fact, people thought that the Icelandic companies, such as Baujer, had managed their affairs so well that they were able to kind of buy stakes all around the world and get huge influence on such a huge retail market such as the United Kingdom here. So there was never any question about the health of the Icelandic economy. Some might say that the British authorities, the Financial Services Authority, the Treasury here in the United Kingdom, should have looked closely at some of the detail. For example, we have a phrase here that said, if it's too good to be true, then it possibly is too good to be true. So I say, for example, we're offering very, very attractive rates for savers, and a lot of councils and authorities and police authorities saved their extra money with I say because the rate was way above the average market. Some people could have said, why are they offering so much and can they afford it? Well, it turned out to be that they were very clever with their money. They borrowed in low interest rate environments such as the Eurozone, and they were able to take it back to a high interest rate environment like Iceland and make money with that and use that money to invest overseas. The so-called carry trade then developed to be a problem.
Yes, people thought they were just very clever investors, very clever business people. They didn't begin to think that whether this could unravel, that this could go all wrong, and it has gone all wrong. Stórkostleg mistök við einkavæðingu bankakerfisins skýra hluta hvers vegna illa fór, segir Þorvaldur Gylfason prófessor. Það var lagt upp með dreifða eignar aðildaböngunum, það var lagt upp með þá hugmynd að Íslendingar þyrftu á erlendum böngum hingað heim að halda af því að þeir höfðu miklu meiri reynslu af einkabankarekstri en við en stjórnvöld hurfu frá hvoru tveggja í miðjum klíðum niðurstaða var svo að ríkisbankarnir tveir voru ferðir í hendur innlendra manna sem stóðu í nánum tengslum við þáverandi ríkisstjórnarflokka manna sem höfðu enga reynslu af bankarekstri Og ef eigendurnir hafa enga reynslu af bankarekstri, að þá meiri hætta en ella á því að ýtrustu varúðar sé ekki gætt í rekstrinum. Og þetta á sinn þátt í því að minni hyggju að bankarnir uxu svona gríðarlega hratt á svona skömmum tíma. Við þetta bættist og auðvitað það að eftirlit með bönkunum, skilningur á því að þeir máttu ekki vaksa á hratt, var af skornum skammti og þetta á við fjármálaráðuneytið sem hefði átt að hægja á vexti bankana með skattheimtu þetta á við Seðlabankan sem hefði átt að hægja á vexti bankana með því að beita bindiskyldu og hækkana frekar að lækkana að ósk bankana eins og Seðlabankin hefur nú viðurkennt og þetta á einnig við fjármálaeftirlitið sem hefði átt að leita erlendrar aðstoðar við að sníða álagsprófin að íslenskum aðstæðum. Þetta var grundvallar villa og þetta bara grundvallar minnsemd í okkar samfélagsgerð. Það sé að stjórnmál og viðskipti, þar með talin bankaviðskipti, eru vond blanda. Fyrir tæpu ári fjallaði Kompás ringa vitleysuna í peningamálastefnu Seðlabankans en þátturinn fékk litla athygli. Fræðimenn segja nú að vitlu stefna hafi búið til bólu sem hlautað springa með hvelli. Ég held að ein stór mistök sem voru gerð á Íslandi var það Ísland ranga peningamála stefnu. Við höfum fylgt þessi stefnu sem heitir verðbólgumarkmið sem felst í því að þegar verðbólga hækkar þá eru vextir hækkaðir. Vandamálið það að þessi stefna sem kannski byggir góðum hagfræðilegum rökum og ávíðum stærri myntbandalag eins og Evrópu og kannski Bretland að Á Íslandi þá hefur þú þverf áhrif við það sem vannst er. Þegar vextirnir hækka á Íslandi, þá hvetur Íslendingar til að taka peningaláni erlendis, þá hvetur erlenda spákaupmenn til að koma peninga inn til landsins, sem leiðir til þess að krónan hækkar, það innsprauta í atvinnulífið, hagvöxtur eykst, verðbólga eykst, Seðlabankinn hækkar vexti ennþá meira, þannig er komin á fót vítahringur. Þetta heldur áfram í smá tíma, öllu líður vel, fólk hefur ímynda því að vera ríkara, eins og fólk hafa á Íslandi. Þangatur endanum á deginum að þá er gengið komið algjörlega á skjön við undirliggjandi hagkerfi. Þetta bóla sem menn vissu að myndi springa og myndi springa hratt. Og það kemur verið lofa að Seðlabankinn skildi ekki ef að gera sér grein fyrir því. Við þið halda genginu lægra og safna upp í varasjóði. Við sjáum hér í Luxemborg að það hægt fyrir lítil ríki að skapa sér gífurlegar tekjur með alþjóðlegri fjármálaþjónustu. Síðustu ár hefur verið talað dyrun rómu það hversu útrásin hefur skilað miklu fyrir þjóðabúið. Meira sé nú þegar sviðin jörðblasi við er mynd á þetta. Ég dregi ef að þessi ávinningur hefur verið svo mikill sem að menn vilja vera láta. Það ómótmælalegt og þá hefur þetta skapað atvinnu hér í þessum fjármálastofnum og verðlaunum störf og svo framvegis einhver tímabundi og það ber kannski að þakka en stórkostlegur fjárhagslegur ávinningu fyrir landið sem slíkt ég og eftir að sjá að menn sýni fram á það með öðru heldurinn fullinningu. Stjórnmálamenn eru þegar farnir að tala að sækja eignir til útlanda en Indriði telur það hæpið. Menn nýttu sér einfaldlega það að stjórnvöld sváu á verðunum og nú þegar íslenskur hlutabréfamarkaður hruninn virðast þeir hafa tapað mestu sem keyptu bréf á háu gengi síðustu misseri. Þeir sleppa líklegast best stóru kjölfestu fjárfestarnir sem margir hverju hafa fengið arðgreiðslur inn á reikninga erlendu eignarhaldsfélaganna. Ef að þeir hafa eins og virðist hafa verið auðvelt að komið
sínum tekjum á þessa staði þá hefur það allavega verið að dregja verulega úr því tapi sem þeir verða fyrir með upplöst félagana. Hér á eftir fámennur hópur sem hélt á sjálfu fjöröki þjóðarinnar. Tímaskeið nýja hagkerfisins á Íslandi leiðundir lok á dögunum. Það reyndist býsna einnistæðu lítið. Lítill hópur manna leiddi þennan hrunadans og stjórnmálamenn stigu með þeim sporin. Almenningur var slegin blindu en þarf nú að horfast í augu við hættuna á þjóðargjaldþróti. Afneitun ekki valkostur. Það vantaði ekki glauminn og gleðina í veisluna meðan hún stóð sem hæst. Stórstjörnur skemmtu gestum í veislum í útlöndum og kampavínið flóði. Auðmennirnir reistu hallir, keyptu snekkjur, þyrlur og þotur. Með einkavæðingu bankana komu ofurlaunin. Bjarni Ármannsson, bankastjóri hins einkavæta fjárfestingabanka atvinnulífsins FBA, var fyrstur. Síðan springur þetta út með ýmsum hætti og ég held að þetta nái hæstu hæðum á síðasta ári þegar Hreiðar Már Sigurðsson og Sigurður Einarsson eru með 720 miljónir hvor í laun og árangur af kaupréttarsamningum. Ég hef grunnið það að þegar allt lagt saman í ofurlaununum að þá hafi kaupaukar þeirra sem sátu veisluna numið milli 80 og 90 miljörðum. Raunveruleg laun kaupþingstoppana voru líklega ekki nema ríflega 200 miljónir króna á liðnu ári. Restin verðlítil réttindi í dag. En mennirnir með háulaunin urðu að búa flott í útlöndum. Jón Ásgeir á Manhattan, Björgólfur Thór í London, það sem fermetra verðið svimandi hátt, Sigurður stjórnarformaður kaupþings, keypti nýverið hús fyrir ríflega 1,5 miljard í London, segir breska pressan. Í svipuðum verðflokki var fasteign Hannesar Smárasonar í stórborginni. Það eins og að jörðin hafi gleift útrásarvíkingin Hannes Smárason. En síðast að vita var aðsetur hans að það var að skráða til heimilins hér númer 59 við Pont Street í Knightsbridge, auðmanna hverfinu. Hér kosta fasteignar frá 1 000 000 pundum eða 200 miljónum króna og allt upp í 3 miljónum punda eða 600 miljónum króna. Það lítur allt út fyrir að þessi fasteign Hannesar hafi verið í efri kantinu þarna. Hildar velta rekstrarfélag sem að verða þá í EU FL Group eftir þessi viðskipti verður rétt tæpir 100 miljardar. Hannes var hetja fjárfestanna, halað inn fyrir FL Group 20 miljardar á taktískum kaupum og sölum á útlenskum fyrirtækjum. Hannes starfaði áður við hlið Kára Stefánssonar í Decode, en viðskipti með hlutabréf þess fyrirtækis markaði upphaf bólunar að mati Vilhjálms. Og þau eru dæmigerð fyrir það að þarna höfðu þeir sem áttu viðskipti ekki hugmyndum hverjar voru væntanlegar tekjur félagsins. Það hefur aldrei fengist á hreint hverjar eru tekjumöguleika félagsins, allavega innan þeirrar framtíðar sem að þín venjulegu fjárfestur hugsar. En hlutavar sáu bréfin sín bara hækka. Baugsmenn lögðu undir sig hálfan tískubransan í Bretlandi, bankarnir rökuðin 2 miljardar hagnaði og FL Group var spútning fyrirtækið. En áhættu sama fjárfestinga þessi í American Airlines og Commerce Bank hrundu á síðasta ári og Hannes fór. Vilhjálmur benti á fúna innviði í FL Group, svimandi háan rekstrarkostnað, vafasamar greiðslur fyrir skemmtiferði stjórnarmanna og undarlega leið til að búa til peninga. Tengdir aðilar seldu hverjum öðrum kompaní og yfirverði og gátu þá aukið eigið fé og aftur tekið lánuð á það. Og svo að bætast í hópin eitt félagi viðbót sem heitir Sterling. Viðskipti með Sterling flugfélagið fram og tilbaka og stighækkandi verði þótti dæmi þennan leik. FL turn þeirra Hannesar, Jóns Áskeirs og félaga hrundi og nafnum var breytt í stoðir. En voru í því húsi fúna stoðir. Þegar Glitnir féll fóru stoðir í greiðslustöðvun, allir bankarnir féllu og vegna kross eignahalds og skuldatenginga kunna fleiri fyrirtækja fara illa. Hópurinn sem að sat við spilaborðið var ekki ýkja stór. Eins og ég hef talið saman í huga mér, að þá tel ég að þetta sé það bil 30 einstaklingar. Og þann er nú svona eins og mér reykur minni helst til, þá er nú fáar konur í þeim hópi. En þetta er ekki stærri hópur en 30 einstaklingar sem að, 30 kallar sem að hafa leitt þjóðina í þessa eyðumerkur göngu. Þú fullir það að þetta séð 30 mann hópa sem sett í Ísland á hausinn? Já.
Vilhjálmur vill ekki nafngreina þessa menn en þarna hljóta eiga vera Björgólfur Thor og Björgólfur faðir hans ásamt Magnúsi Þorsteinssyni þriðja manninum í Samson. Bakkavarabræðurnir Lýður og Ágúst, strákarnir í Kaupþingi Sigurður Einars, Hreiðar Már og Ármann Þorvaldsson. Baugsfólkið Jón Ásgeir, Ingibjörg kona hans og Kristín systir hans. Gunnar Smári stýrði fjölmiðla útrásinu og nafni hans Sigursson er forstjóri Baugs. Pálmi Haraldsson í Fons og Jóhannes Kristinsson, Magnús Ármann og Þorsteinn M. Jónsson sem voru í FL með Hannesi Smára sinni sem var áðravinni hjá Kára Stefánsson í Díkót, Kristín Björnsson og Magnús Kristinsson, Bjarni Ármannsson í Glitn og Róbert Vestmann, Ólafur Ólafsson, Karl Vernesson og Þorsteinn Már Baldinsson. Mögulega vantar einhverju á þessa bekkjamynd en athygli vekur og þarna eru bara tvær konur. Náttúrulega öll þjóðin ber ábyrgð á þessu. Þjóðin hún horfði á hlutina gerast fyrir fram að sig en með grillur í augunum með glýju í augunum þetta var svo fínt og þetta var algjörlega framandi þetta var, við vorum að ganga inn í algjörlega nýtt umhverfi og öll þótti þetta voðalega fínt en þeir sem spurðu spurningana og skildi ekki að þeir voru bara öfundsjúkir lúserar sem að sátu villismiðin við borðið og kannski bara vildi ekki spila með í villisunni. Skortur á eftirliti með vexti bankanna og andvaraleysi í stjórnarráðinu smitaði frá sér út í samfélagið þannig að allt og margir voru grunnlausir. Allt og margir heldu að gengi gæti haldið svona hátt þótt augljóst væri og margir menn að ég og aðri hér innanlands og margir útlendingar vörðu mjög við því að gengi væri of hátt og hliti að falla. Stjórnvöld bera að miklu leiti ábyrgð á þessu andvaraleysi, þau hefðu átt að vara almenning við og þau hefðu átt að enduróma og taka undir aðvararir þeirra sem stóðu utan virkisveggjana og vörðu við í stað þess að andmæla þeim og útrópa þá. Það skorti á gagnrýni umfjöllun fjölmiðla viðskipta ævintýri mikla. Fjölmiðlamenn voru jafnvel sakaðir að sitja við veisluborðið eða vera peð í refskák stjórnmála og viðskipta. En þó afleiðingar hrunsins séu ekki enn komnar að fullu fram, er skeið á endarunnið. Það má segja það að þetta ferlisviðum að fara í gegnum hafi hafist fyrir alvöru í viðskiptum með hlutabréfi Díkót og endað þegar tímasprengjan í FL Group stóðum sprakk fyrir það bil hálfu mánuði. Með þeim skelfuleg afleiðingu sem tekjum í dag. Og við sjáum afleiðingarnir í dag. Þetta hefur hvergi gerst í nokkuru síðu samfélagi. Well, certainly Iceland wasn't on the radar for millions of people in this country until the last week. And I fear that their reputation has been damaged in the short term at least. We are talking about decades. It may not take decades, it may take years, but unfortunately the reputation in the eyes of ordinary citizens has been damaged. Afneitunarsöngur hinna fullnornu sem þegar er farin að heyrast er af alvarlegri toga en saklaus söngur barnanna. Smátt og smátt stíga víkingarnir fram og kenna ytri aðstæðum hvernig fór eða óvinveittum stjórnmálamönnum hér á landi eða í Downingstræti. Morgunblaði til vera Seðlabankar heims hafi skipulagt samsvari gegn Íslandi. Forsetinn kannast aðeins við að hafa farið og geist í að mæra víkingana en forsetis ráðherra minnist ekki einu orði á innlenda ábyrgð. Ég þeirra skoðunar að staða eins og svo sem við erum komin í að hefði hæglega geta komið upp jafnvel þótt ekkert hefði farið úr skeiðis úti í heimi. Íslensk fjármálakerfi var fórnarlamb síðblindu, síðvillu og geðvillu og einhverju sem kalla má afneitun líka. Ef það hefði verið gripið í taumana jafnvel svo sint sem mitt sumar í samráðu Alþjóðagjaldeyrissjóðinn, þá hefði verið hægt að komast hjá því sem dundi á Íslandi. Þannig að vanrækslu sint stjórnvalda og þá ég bæði við ríkisstjórnina og Seðlabankans, hún er gríðarleg og hún er gegnvænleg. Ríkisstjórnin ætti fyrir löngu að vera búin að víkja Seðlabankastjórninni frá og úr því að hún reynist ekki af stjórnmála ástæðum hafa afl eða vilja til þess þá á ríkisstjórnin tvímælalaust að víkja fyrir nýju fólki að minni ekki. Við minnum á netfang þáttarins Kompás hjá stöðu2.is.
Þangað má senda ábendingar til þáttarins áhugaverð mál. Kompás lokið. Góða stundir.